Kardom don marlitum, Sar Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini arni keme kardom. Don marlitum, pini abang ilitum Karbi lamthe ajor aphan English alam pen, Assamese alam pen, Hindi alam pen puthot charlipon-ik thulonang. Pini pason pho aputhak si nanglitum aphan than pachini aphan si neli video selam-iklo, lapen nanglitum jongsi kelangdun pen ning kangsam ason pini ale ason chelong-ik pote share-iktha, pen like, comment tame nangpidun-iktha. To tangte pedari pini pangchengpon-iklonang. Pini kechengsi alamthe labangke the pu mati, ilitum la the chinine pu he. La the pu alamthe aphan English alam pen ke no idea pulo. No idea. Assamese pen ke janu pulo. Hindi pen ke koi anuman nahi pusi pudam-iklo. Adunthu alamthe labangke thir. Ning athir, la thir pu he. Thir pu alamthe aphan English alam pen ke stability pusi pudam-iklo. Stability aphan Assamese alam pen ke sthirota pulo. Pen Hindi alam pen sitame isivetlo, sthirta pulo Hindi alam pen ta. Laso adung alamthe labangke thirklung. Thirklung aphan English alam pen abangke firms pusi pudam-iklo. Firms aphan Assamese alam pen ke dhir pulo. Hindi alam pen ke atal. Laso adunthu alamthe labangke thirik. Pini thirik jok titi do mati, la thirik pu alamthe aphan ke English alam pen ke suddenly shock pusi pudam-iklo. Suddenly shock aphan Assamese alam pen ke hothat bhoy pulo. Hindi alam pen ke achanak chok gaya pusi pudam-iklo. Don marlitum, channel along si nanglitum komiring lamthe subscribe-iktha. Pini kejutsi alamthe labangke thanjong. Thanjong lo alangliphan. Dei, la thanjong pu alamthe English alam pen ke inform casually pusi pudam-iklo. Inform casually aphan Assamese alam pen ke eneye jonowa pulo. Hindi alam pen ke sahajta se suchit kare pusi pudam-iklo. Si don marlitum, lapuson ilitum Karbi alam aphan bang alam pen kosonsi kipu, kir padopon-ik ma chini longverji aphan la neli YouTube channel along tum nanglangdun-ik berno. Tangte kadokave sitame dumi thangme, kardom.